Nai tongni lukurok mo kaisa hasuk bising sodor te khwai area o sokpai ka ang tini mo hangkai musandui khor kami eko yang boys kor burisi khorokse bosajak te bini sajala sing kok thesa thang chinglai chini tangui janai lukurok o hasuk bising ni takhuk songno bukhuk songno mo belai ni bising Ratanpur te industry ni kesaro bong mo sodor area khobjago belai durgom jaga lama chaya te tam rok bong somocha rok sing kisa singlaiane khorokse takhuk aro ya khungwarok siri tongo takhuk ni mungta mungkha Ano bung probab deborma makhang ke yang masik angkai norong ni o 2023 budji di mani yagulo o election yagulo payment yagulo norong ni khatatung hai tamo matang BJP jidi thamon yagulo abo to tao BJP jidi thamane yagulo to kun porikha to maya ko emne khaito nge agini to je borok sai to mane a halong halo nge tabok tam hinane tabok titra motho tongo terota nge borok botlang thanga nge borok botlang songmalia nge o tabok ni dinong nge to bo hai to no sai meya nge problem to jo problem tongo sin oro tabok lama krui kho ba current krui tei krui ko bo hai ro obostha tai ko lama ni kuno subida ringa ko gari gora phaimeya phai man phana abo ko kosa phai o hai ke sai thami tai ko nga karen dong ni kuno ব্যবস্থা current bai ko bo sarkar jang hable ai chi kirap ti rong mam tai ko o karen to tongo haipono karen voltage phaya khamke full kare Tui bukurai tak boi kau Tui kita bukurai tak tikuma ba wakang maya po. mungkin Sinsara ba wakang si maya. ni mo angko waruk chirmai nang bahani nu khongo choli ri de man tam sole mana tong te kun Tam choli te kun mote tam ko kari kam khai. ka ko ba khai ma tong Kun mote choli ta. acha angkai yangok te khorga takhuk no sungchinai Sabi. takhuni mungta mungkha Oni deborma. ani de broma nung bahai ma tongmo BJP hain hai jidi thamon yagulo borok busuk hamkrai khaino busuk tiprasar ungbagi naino nukno abono nung busuk bisas sungjak Abono bisas keno bisas nani. Keno bisas na moton kena khai chai me ko takse jate. nai tongni lukurok mo kaisa musandui khor hasuk beser jini bororok tongma jaga bongoroni tonghal hungkai tuini kothin tui manungya o choitor mas ni jorabo tini bai choitor 5 tarik khana budoi te borong ni kaisa karen oron সমস্যা oro karen sob সময় na chingri kiri je kun jora phone aba hai karen hungka o jaga ni tui o choitor maso borok bipod malai tongmoni manung laya tuini bagai botol sa tui rok bai borok ma tonglai mani te hakchal busuk para bai chaljak aron tui khokchana bagai ma thangmani awa hai bong o jibon haini bagani tini norong o mangplino chung phungnani ma sai tokha naidi lukurok busuk lama hamjate ti khongna bagai mangkhor ekdom burisuk bororok kosto khayo ongkhlaijak te borong o tui khorno nongno phungna bagai tini ang u mangplino kisana hani ma phaijaka nai tongno sohe kari lukur oma belai kutukma kirma sisa kebo phono oma hai kusuk hase kase ni jora eba kheba kayakhu hingka a bukhuk chong o jaga hamjuk pan chitigi manglak eba kheba chamri phan se phai tigi phai manglak belai kosto jaga nai phidibadi norok bisase hingkai ekdom kutukma kirma sisa lama bo nai ni bobo hai bebal ekdom bezal jaga mo musandui khor kami khwai te simna arini bororok belai lama saya tongte se phalogo tongjawo naidi tamo bo khorang kaise kirma se cheke pungkha mukhra dangka
na bolong ni musarangka misibdangka silia belai kirma sisa naidi borok thanglai tongna hade obo kaisa bufang kotor ba birat burifang o burifang tola tikhite ma thangnai lama bantang tongkho nai tongo lukurok belai wangma sisa ikomo hai si gati lama tuitukumani eba nungmani chamani lama najeri takhuro bukhuro borok bahai khai tui nunglai tonglai o jane tui khorno tini phunuk laine o ma obo naine de takhuro bukhuro mohai tui no kuno kebo phano nungya o ma belai wangma sisa obo mukra sutima hai yongla sutima hai nini podre pot jabra bolai kreijak mohai kesi ko boro nungjawi tongjawo o bukhuk nong oro salbrum brum oron mangna tikhok nunglai tong Oroni nungmani ta khaito tuitun phama bai mono nungna nangli ata kai kurei kai u dongoro ko tur khang ma ko mo nungmali manam thaka o monam thakana mo tui naine de takhurong noro o je o tui khokang kai busuk monam te busuk kosom punsu tui eba kheba wak su tui musuk su tui hai che opun ngo tui ne nungoi chini bororok salbusuk kahamungna abon bage melele manjago kusukma kongrai manjago amnagi ruk sitra bemar manjagi o tonghal o harong o hapung hatai ni bisingo tongnai rok takhur bukrok ma thuibayo boyos kaya sanino kunu lekha pora khaine no sujug kuroi blai kothin hingka norong o tuino nu janung nunggo nong mo tuino nunggo te tup tukubo hingka norong ni mo nungma bai sak suri ro belai kirma sisa jabra belai klaija kosom sitra khipro rongona hingka norong no sorkari tiri phai ma abo busuk kaham sob somo deri phai boko salne waisara sasa waisara de pheman tap khai hati basan khana wati kisa wa khalia o chod mas ni watiyo kicha phano tuitun phalia borok tamo lama rong ni bahai lama hamyangi da ba ham ya gai wati kisa ge phalia nata o kai norong tuite di phe man lama kari kha borok hai diba kai o tuini te kasi yang khoro kwa tongo mo agiu nungma pho motte kirma sija kai jabra kosokjak tang ke yang bufang kotor ma kaisa tongo a bufang ne bulai hoite aroni buthai aroni bubar kalaine abo haingo naine de takhro bukro black lunga bese kirma sija ayang mukhra rok te tam rok khari tongbayo jung phaiman yagulo hambai norok nai tongman bagai soyawoi mo lama kasai thangmani kisa phonugui thangnai ene hai iko mo lama oron tui thaisa gola khokse tangna hingkai belaino kosto belaino kusugaingo thango nai tongdi soy kare ongkhor phaima bai te kasai thangmani phonugui rinai ta kol kuma babu kol le agla choto da halang nai iko nai de busuk theng hasang kasoi thong ambai